10 fylgir Hórasna, það Kristín Birna leiðir. Steinin Erla fylgir henni samt á eftir og þá Melkorka úr F.O. Og koma hann að setja hugjafnar. Þeir sem heitir Bríer og Rakel fyrir UFA. Þeir með fóristu þarna, Rakel Ósk fylgir henni samt á eftir, dregur aðeins undir núna. Sigrar í bóðhlaupinu, UFA í öðru sæti og FH í þriðja. Sigrid Sófannarsdóttir að klára hana fyrir FH. Og sigur tíminn 3:50:52 á fyrstu sveit.